Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no kuv tuaj thaij kuv txiv cov qaib dib na. Kuv txiv cov qaib dib cov qaib mos na, qaib mos yog cuab 2021 no na. Cov qaib no tsis tau khi li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg nyiam qaib dib na yom, nyiam qaib dib, cov qaib dib mos dib yuav dib xyoo no na. Muaj ob plaub tsib tug, tsib tug nkaus na cov qaib dib qaib mos na. Cov qaib tsis tau khi, tseem qus qus. Leej twg xav tau na yom, tuaj xyuas tau na yom. Leej twg xav tau tuaj xyuas tau. Cov qaib no qaib mos dib xyoo no no na, yog khi ces dib xyoo no ntag. Los muab thaij tso rau sawv daws tau saib na yom. Leej twg tsis nyiam los tsis ua cas na yom, yog leej twg xom cai txog qaib dib. Cov noob qaib no yog tus laus laus ntaus tub ntxawg ntsej ntuj tus na yom. Yog cuab cuab rau YouTube, tus laus quas los laus quas hnyav ib ntseg no na. Tus laus ntawd ntaus na, cov no cov xwb qaib tus ntawd na. Ib tsoom phooj ywg na, leej twg xav tau cov xwb qaib uas laus no yom, cov no na yom. Cov no mas kuv kuj tsis tau hnov qua yom, tias kuv tsis nyob pem teb thiab kuv nyob kuv ib qho puag saum roob saud tias kuv tsis tau hnov qua thiab, tab sis mas cov qaib no ntsia mas ntxim yuav qua na cov qaib no. Sis qus qus yuav muab ntes los no ces tsis tau khi dua ces muab ntes los no ces nws tsis qua lawm. Tab sis yog leej twg xav tau los kuj tuaj xyuas na. Poj qaib los muaj si na, poj qaib na, poj qaib kuj muaj muag si na. Poj qaib kuj muaj. Tiam sis tus laus nram no cov qaib phaum lig tsab no na. Phaum lig tsab no tsis tau cuab li, qaib tsab no tsis tau cuab na, tsab no tus no na, qaib phaum lig na tsoom phooj ywg. Qaib mos na, nkauj qaib, muaj tib si na yom, leej twg xav tau na, leej twg xav tau tuaj xyuas na. Sau ntawv tuaj rau kuv kuj tau yom. Npawb xov tooj kuv twb muab tso rau hauv YouTube lawm na, kuv twb tso rau hauv, kuv twb thaij qaib dib yog hauv YouTube kuv twb muab tso rau hauv lawm na yom, npawb xov tooj. Leej twg xav tau qaib dib mos na tsoom phooj ywg, tau saib na, muab tso rau sawv daws tau saib tau pom yom. Leej twg ho tsis nyiam los tsis ua cas na yom, yog tias tus twg ho nyiam ho xav tau no yom, tuaj saib tau na tsoom phooj ywg. Nkauj qaib dib na ces nam zoo tso laus tam sim no na. Coob tus tab sis kuv txiv ntes los tsis tas, tseem tshuav ib co nyob hauv cooj hauv ces kuv txiv ntes tau ob peb tug los khi no xwb yom, leej twg xav tau poj los kuj tuaj saib na yom. Xav tau kuj tuaj saib na tsoom phooj ywg na. Cov no qaib mos na, cov no qaib mos cuab xyoo no na yom. Leej twg xav tau los kuj tuaj saib na yom. Cov qaib no dib xyoo no ntag na. Kuv qus tsis tau khi li na cov qaib no na. Kuv txiv los nws tsis yog, nws tsis dib ces nws tu los npaj muag rau sawv daws ces kuv txiv tsis khi li cov qaib no ces tseem muaj ntsis qus tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no ces yeej ib yeej loj tus no las. Cov qaib no ces ib tug hlob ib tug tsis ntau xwb na cov qaib no na. Leej twg xav tau na tsoom phooj ywg na tuaj saib na. Qaib dib 2021 na, cuab 2021 no ntag cov qaib no. Thiab tus laus laus ntawd na, tus laus qaib lig tsab no. Tus no qua nkig tsawv yom, leej twg xav tau kuj tuaj saib tau na tus no na. Tus no los yeej muag tag nrho li thiab na ib tsoom phooj ywg na. Leej twg xav tau na, cov qaib phaum lig tsab no na, tus no na, tus qua qua ntsiag tod ntag. Tsoom phooj ywg, leej twg xav tau cov qaib phaum lig tsab no na yom, yog tus no na, tsoom phooj ywg na. Qaib xiab txuam qaib cas na cov no. Kuj tsis tseem qaib xiab thiab os, nws kuj tseem yog qaib xiab txuam qaib cas thiab no, nws kuj tsis yog qaib xiab tseem tseem lawm, cov no mas yog qaib dib lawm. Leej twg xav tau na, tuaj xyuas tau yom ib tsoom phooj ywg. Los loj, los mos los me no na, leej twg xav tau na tuaj xyuas na. dib na, leej twg xav tau tau xyuas na, qaib dib na tsoom phooj ywg na. Muab thaij li no tso rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau pom na yom. Tsis nyiam los peb kuj saib ua ke lom zem na yom, leej twg ho nyiam xom cai kuj sau ntawv tuaj rau kuv yom, hu xov tooj rau kuv na. Kuv twb muab kuv tus xov tooj rau hauv YouTube los na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, leej twg ho xav tau los hu xov tooj rau kuv kuj tau, sau ntawv tuaj rau kuv tus Face kuj tau na yom. Kuv mam tib cia siab tias thaum nej pom lawm cov nyiam qaib dib na yom, kuj yuav nrog kuv saib los yog kuj yuav nrog kuv nyiam thiab na. Cov los mos no na, leej twg xav tau na tuaj saib na. Tus no zoo nkauj kawg, tus no daj na, tus no mas, tus no tej zaum txuam qaib xwb tsawv tus no. Rau qhov tias peb tso ib tug los qaib qus dej ib ntaus thiab ces tej zaum ntshe tsam tus no yog tus ntawd cov me nyuam lawm na. Xav tau kuj tuaj saib na. Thaij li no rau sawv daws tau saib tau pom xwb na yom ib tsoom phooj ywg na. Qaib dib qaib ncuav na. Li ntawd na, ua tsaug ntau na ib tsoom phooj ywg sawv daws.